Kachisong ke komat along supo atum pon, Nelson Mandela kachisong si. Laso a-platform pen laso, lalu Nelson Mandela laso. Karbi Anglong Ningkan kimi palo, ningkan kimi ta ini karong dong. Kurji mathaji, mate si itum Karbi akhei akesung ko. Methang sacrifice ni ko ajoine si pini lapuson, itum lapuson muluk. Tanong anta amik chikri kangwilang, je PGR VGR pipo tong Karbi atum bai itum suri lang ne. Ilitum mama asimang sini lo je PGR VGR metulo. Lapuson si ani bang sacrifice ni rang lang ilitum. Kaike mane sacrifice, sacrifice, chesong mo, aningkan kangthim kangthim, asuri kangthim kangthim, lapuson maka chesong, soru sar haman hono puan kupiko kechit kechit. Karbi akhei aphan non anta kejok wana bela, orang abang sai pecheng lo, kecharli, kaduk abi pecheng hili, thang ta, ini la, je lapuson kaike mane lapuson maka chesong na pude, pati lo, Karbi, dak kechiklo, dak ketherak. Pini Karbi, pini Karbi, ketherak duklo, ilitum. Sokpun me kecho asonsi kakita, karur, ba bime puklitik, lapuson ilitum Karbi lo, imethang Karbi, imethang ti kejokje, lapusi pini bang ketherak jin me, lason helo ma, pini isi ilitum ta, isi jin son me, akhir me nang imethang poisa tangka ma hape jeng nok chini na, lapuson ti kejok na, ketherak jin son me, lasi na pati la pini. Lasi Tuliram Ronghang na chimale kethek chikrong da. Thekthelo, thekthe lapen thekthe vek lo. CEM puta chikrong da. Puta velo. Ilitum lapuson inut Karbi. Tuliram Ronghang Karbi. Methang na Karbi. Lasi chokchelo lasi methang a-Karbi aphan jor thedut. Thekthelo te nangli sonke. Itum bang therak nelo. Lasi itum bang ke lapusi. Nangchesong bom la kali nangpathi lo. Sita ake Doctor Tuliram Ronghang ningjelo PGR VGR eviction ji pulo tangka hala dak nelitum pik apotsi non amat abangke nelitum eviction ji aphan abang apor asap so enchet nanglang pusi alangli pen kethan pon. Ta pini nelitum aphan nangkapakengji nangkapakomji aphan lang-o nanglitum. CRPF nelitum kachesong arat aphan ta alangtum ongmu. Theklonglo ke nangtum hala besai brigade paka paka. Kopi aphan lo lahai ke. Pini ladak kachesong nelitum dato kachesong det nangji pu mante. Dilo Diphu arat atum chesong nangnelo. Ha? Dak Diphu arat atum chesong nangnelo. Dak Diphu arat atum ende Karbi kalilo mante. Karbi lo ke anda Karbi lo ke ante. Amotif ta enbolo ke Karbi tangte Karbi pu. People ante bang viret ke. Nelitum dasi reng sunai, nelitum dasi chuting chip nai, nelitum dasi chinai pu ya lo mante. Kaprek atum chesong nangnelo. Ha? KSA dopik people lo KSA atum dak bang. Ha? Karbi kali ma. KSA, KSA ke Karbi kali mante. Ha? KSA pu pi ante kaprek KSA atum bang ke. Kaprek KSA atum KSA kalilo. Ha? Kopilo KSA kaprek kaprek asong atum dak bang ke ante. Gari AC gari bek chot, Scorpio bek chot, lale monit kali. Nang life hang chematha chot kali. In future alap kan matha ta. Nang su nang su bana matha ta. Pini ladak atum, bus nang churi ap, nang churi ap, bus alara pen si itu. Dak methang methang gari pen lagi bang kali. Pini ladak methang methang gari pen lagi bang kali itu. Bus pen bhara nang chudun nang si pini dak nang chesong. Dak matha pame nang, lasi pamo pen neli pulo. Pini ladak kachesong arat an ke dak ke sacrifice amonit atum angse. Areng keso atum angse lo dak ke kedamtang. Kari kre si ani amma patilong areng keso atum angse lo. Seta halabangso areng keso. Itum ke kachesong lang chot kali. Kachesong ke PGR VGR chunche tik itum kachesong ke ington tik si. Pini ladak kachesong dak ko bukan itum angse lo. Pini nangtum matha nangne. Karbi arat chinidun. Lapen otherwise nelitum chinidun. Kachesong ke nelitum ladak pini Don Bosco a playground adung along nelitum chesong masing tonkok pu la kali. Picture abi baki, non picture baki along bangsi, la-an si share pung sen nelitum. Lapen Karbi akhei hian pu mane si pachinilo. PGR VGR ke nelitum dele kenangji kali. Kumane benefit, kumane individual ale jongjong han kali. Karbi akhei si kenangji pusi Karbi arat atum kabani. Pini kachesong Karbi Anglong arat anvel ma kedo. Kaprek atum ke Karbi kalilo. Labang matha pame si ne. Labang ke atim sa nelitum en pon ante. Ladak ke song thorom kipupe. Anuttin ba methang methang asong chihu pensi vanglo. Karbi tangte Mane Karbi pulo ke anta People Other Rights asong do nangdunde. People Other Rights Organization do nangdunde. Lang nai ke latum. Other Rights na dolang le asong dopik lang le. Karbi Anglong along 3000 suse asong do. People latum dak eten dedet ke ante. Latum ke pilon te bijar bijar election nangji puma nangne pulo. Lasi ne ke kipu ibo abang ke non nelitum aji asa alangli ta achu chingtiplo. Alangli ta non jo. Chirubom pensi achu chingtip. Neli kipu point pu abang ke. Karbi Anglong ke non lake trailer dolang, picture dolang non, a film dolang. Halabangso film ahut ke break down. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council chinisi keme. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum chinisi keme. Lapen Karbi Anglong along a leaders atum ta chinisi keme. Lalo. Non nangkachesongji si kepekji. Nelitum nereng nihu so dat pen nangkachesong tangte pini puthot ako nelitum chesong. Nelitum kaphere atum pulo tangte nelitum emethang methang hem chedam labi. Ta nelitum chedamde. Kachesong ke non ke lake la-anchot kali. Non ke bang isi kachesong la-an suse hirkang tanglang. Karbi Anglong arat atum chininoi, lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum ta labangso kachesong lo. Halabangso nelitum komane akilir akilok aki-ik pu chipupe ke pini. Ladak methang methang asong atum dak kaprek kaprek atum dolo. Ta chi-iri lapsi ladak kevanglo. Karbi tangte Karbi pu tokpon det tangte lo ke. Lasi lake nelitum pini ke dak komane chu kachingti komane kachiru kacharnap cho. Kevangji lang ke halabangso apor ke nelitum pran kachipi abang ta ready. Kalang kedi. Methang apran kachipi abang ready kedi. Masi kalang ma bukan siri chilong ta. Kalang kedi. Apran kachipi abang nelitum sacrifice dun. PGR, VGR amen pen nelitum methang apran kachipi abang sacrifice dun pute basa pamelo. Doctor Tuliram Ronghang ake hai. Nelitum methang apran kachipi abang sacrifice dun. Labang mathasi me. Karbi Karbi pu chipu jok, kon ko di pegi pini Karbi pu chipu nangkok pai, pai ke lang to. Chingrum thekthe, eklai do thekthe, bi longri kevir ta ilitum ke mek changklim. Lapari ko pai ke lang dolo ilitum pini. Pini ilitum dak ko-an sacrifice kachesong. Pini dak Karbi arat ko dalo kedo. Pini ning dukpik ne Karbi pu kachekrong neli therakpik alo. Karbi pu kachekrong neli therakpik ta lo. Pini emek renglor ta emek chechar chedetlo nelitum. Colony akesung, colony keboi sitame pini Karbi akhei kevir alo. Longri ke kono pini pok lana faide monit kachekrong Karbi akhei atum kachekrong lo. Ning dukpik, ning dukpik. Pini ilitum kachesong ke lake ove pharo aphan ti komarli. Nelitum aphan kali lake. Ilitum ove suri, ove pharo, ove phrang kelang atum aphan pejoi ke nangji pulo bangso tovar pini ilitum kachethuji pu. Jongjong aphan kali lake ilitum mek prangsi keme. Kopi apotlo pini latum mek kejang chekrong lap ke. Nangtum mek kejang kachekrong nangkachongthur bor-i ta ilitum bor-ipik along tum sita nanglatum thurthedet kopi apotlo. Ning dukpik dolo, ning dukpik lake ilitum ke. Ilitum pini re, emek renglor sitame akethitang ateng ilitum jakong si ave, epok si ave, ehem si ave, elongle si ave pulo tangte ilitum. Iphuji ma ilitum Karbi akhei atum Karbi Anglong along nangtum mathatha. Ilitum Karbi akhei atum kevo hamlam hemve ason ma hidampo, ik patelang pini hidampo, patelang pini tin nangtum. Chetherak tha, chijinso tha. Ilitum chetherakpiklo, chijinso dukpiklo. Ning dukpik lo orang. People of Karbi pulote apap dolo ma. Karbi pulote apap dolo ma. Kechok si kepang, keponai li Karbi lo ma. Doctor Tuliram Ronghang ta Karbi kali ma. Amolin Tisso ta Karbi li ma. Therak oi, pini ke ilitum Karbi pu ajoine ke therak nanglo. Pini pu-an katherak nang Karbi pu ajoine lo. Komat ke chek ke besop dan ilitum kangnek tu choi lo kapu. Kangnek kangni si kedolong pu Karbi pu ajoine pu-an therak nanglo ilitum. Ina tu berso. Kecho konat jongsi party, konat jongsi kecho kecho amei along pulote Karbi arat suri asuri chetongdunji, chetongdunji, chodunji, jundunji. Pini Langsun along punon. Kijui dam kekan dam. Mek angno langno kachoklem dam Karbi atum selek lepik. Sita pini kachesong det longri kevir along pu abangke. Pini Karbi. Lo thekser thekser hari sui jam dong vang pini tangai det abangke lake. Ilitum Karbi apotol teman kopai kelang nang etang lo lake. Bek prang me labang ke. Lasi. Angton a-Karbi aphanta isi kapachini kangtung do. Lahelo neli kapachiniji. Pini ilitum Karbi pu an ke Tuliram Ronghang Council along arleng kethe manlo amat Karbi kalilo pu kali. Alangli ta Karbi. Karbi saidelo Karbi Anglong along kedo atum an. Kethe keding pen chenglok ta pini ilitum kachetherak nang kopi apotlo. Pini ilitum alongle phelang kacheraikomji aphan jakong do alo. Ta laso kacheraikomji aphan bangjok ta klem ave, Council along kangni kachari non kedobom jasemet Tuliram Ronghang alanglitum. Kopi apotlo klem ahedat ke? Ha? Kopi apotlo klem ahedat ke? Pini ilitum langsinang. Karbi Anglong along, Karbi Anglong alongle thepik pusi ningjebom. Ta laso Karbi Anglong alongle along chiri ko-ansi Karbi atum kedolang ma, lapen chiri ko-ansi bang aso nangcherai pitang ma, hala ta chelang pitang. Lapen Karbi Anglong arlo amat bang aso atum nangketheng nangkechok. Chetherak rai ma Karbi atum? Karbi atum chetherak rai ma? Neli ke therakpik, therakpik apotsi pini neli hem ahokpet ke ningkan kimi lo ke di. Ningkan kimi hem isi, rong isi. Kecho kejun ning kacheparong nangji arni lo. Ta pini kecho kejun ning kacheparong aphi bikok, methang akhei, methang alongle phelang kacheraikom abang si lang. Mo ke methang ahem ning karongji adim anta avedet na pusi neli kevanglo ladak kachesong aphan. Kola tangte neli inutlo ma Karbi? Lapen ladak kachesong bang ko-anlo kedopo? Karbi Anglong lakh pho lakh throk a-Karbi do. La bang pharo isi hini vetlo ma Karbi? Ha? Bang pharo isi hini vetlo ma ladak Karbi akhei abang kachinghon? Pini KSA ke khei abang rabung pusi pubom. KSA ta ro pharo throk dolo non. KSA ro pharo throk do-etlo. Lapen kaprek kaprek asong ta dopiklo. Song do-olo me-olo to. Ansose seng thuta. Ta pini song keseng pensi Karbi akhei kachethaklo. Langdam pulote, song keseng varat pensi Karbi akhei kachethaklo. Pini ladak ke KSYC, KSA si ke-ong. Lapen kaprek kaprek atum ta dolo. Kaprek kaprek KSA inut banghini dolo. Sitame KSA along penang an kethe keding, KSA asong kacharipon, pen kaprek kaprek prekjam asong kacharipon atum ladak nangcheklangdun ahe atum dopik. Tuliram Ronghang aphong aphong kaningje. Je PGR VGR alongle along eviction vekpo. Jongsi eviction se pulote nephan hele penang abo boi pusi Tuliram Ronghang kaningje. Tuliram Ronghang lason ta ningje. Alang kachechak aphong aphong Karbi akhei Karbi arat aphan. Hemprek Karbi akhei akari. Karbi akhei kari nai pulote hemprek lo. Hemprek ke Karbi Anglong apharman ne vanvekpo pu ta ningjebom. Ta pini PGR VGR alongle asap sover alam anta jongsi alang pachune kedet pote hemprek kosonlo Karbi akhei aphan kevanpipo. Lasi Karbi akhei Karbi arat atum ning chibisi keme. Tuliram Ronghang inut Karbi akhei aphan kachongthui chobai lapuson si keklem chot. Pini ladak kedo atum kopi apotsi achu kachiki nanglo? Ha? Methang aphan Karbi pu kachipu kachitheraklo. Athema pini Karbi Anglong si Karbi aphan bang aso angtan pen kevang atum si nanglongle ke lalo de, nanglongle ke la-anlo de pu bang aso si itum aphan longle nangkethak. Ha? Pini Eru Semson Sing Ingti atum Karbi akhei aphan kachepaduk pen Karbi Anglong district kapalong. Halahai kopi aphanlo? Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan. Non abang ke lapu kali, Tuliram Ronghang atum abang ke la kelongtang Karbi Anglong District Council ta.